Oke guys, kali ini latihan. Ini ada sapi kecil. Ini nyamana apa nèka? Napa? Oh, pusaka. Pusaka, guys, ini pusaka. Tiga kaki. Duh. Ini Pajero Matic, guys. Dâ' emma pit kru ma' ta' ghenna'. Apa ma' tèdung? Hah? Jhâreng ya' ghurun bâdâ. Coba, oh, coba. Bâgi ka ponèng, bâgi. Jo, kita ada video lagi. Wuh. Rè, din sapa, rè? Ini ada juga, guys. Latihan. Apa nyamana, kawan? Iya. Nyamana apa? Oh, Bintang Romes. Lajân sè din sapa? Oh. Wah, hubungan ma' bâdâ bhâi kerap dârâs roko. Anu apa, Nom? Kurang salpan. Ta' ra penyedding anu, Jek. Kak Sopa aja mekanik, ya. Lah, pecan Kak Sopa aja. Bu cocol. Ya, cocol kan. Dimma, Bang? Nyampe dimma? Oh, sè apa gelubuk? Oke, guys, kita review ke sebelah barat nanti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.